A mí la información que me da Omar Harfuch hoy, o ayer, me la dio ayer, me dijo: Jordi, fíjate lo que se viene en los próximos días, que la cosa está tan tensa que como yo voy a destapar todo esto y hay más miembros del jurado y están dimitiendo las Misses, Raúl Rocha creo que va a dimitir. La información que tengo es que va a dimitir en los próximos días, que Fátima Bosch también va a renunciar a la corona y que seguiría la danesa, la que ganó en el 2024, seguiría hasta 2026. ¿Por qué? Porque lo que temen es que en Estados Unidos, en el Congreso, se abra una investigación porque la marca Miss Universe es norteamericana y temen que esto pues acabe al final en un tema jodido para Raúl Rocha, que le puede acabar pues con un problema serio. Entonces me dijo Omar Harfuch ayer, me dijo: ojo, que los próximos días van a ser clave, tengo entendido que este señor va a dimitir. Se está destapando documentación que vincula al padre de Fátima Bosch con Raúl Rocha, documentación que él no puede negar, que el papá de Fátima Bosch ha trabajado durante muchísimos años en una de las empresas de Raúl Rocha, y es que, jolín, es que es mucha casualidad. Claro. Pero ese gran final, después de ese trato, y después ¿no? terminaron y se fueron de la mano terminaron de la mano y abrazados en la Miss México con Nahuatl. Parece a Gisela con Fernando. Nahuatl. Sí, una cosa así, ¿no? Ahora nos abrazamos, ya hicimos el show, ya montamos el numerito, ya tenemos lo que queremos, se acabó el show. Abracito y olvídense de todo. Bueno, pues porque, Rodrigo, había Misses que me decían: Jordi, esto no lo grabes, porque esto te hablo en la ceremonia, ¿eh? La ceremonia, yo estuve con varias Misses y decían: esto por favor no me lo grabes. Y yo decía: venga, no te preocupes. Entonces me decían: empezamos a pensar que el numerito aquel del principio con Nahuatl estaba pactado, para que no oliese tanto la victoria de hoy. Ay, Dios. Estaba pactado aquello del principio. So inyong napanood mga kapolitika itong mga balibalita dito sa social media na kung saan ay baka magkakaroon ng dethronement or resignation dito sa Miss Universe, kasama itong si Raul Rocha na harap sa mga patong-patong na kaso. At the same time, itong si Fátima Bosch na kung saan ay very controversial ang kanyang pagkapanalo dito sa nasabing kompetisyon. So ang iniisip ay baka kung mawala na itong si Raul dito sa organization, ay baka ma-dethrone rin po itong si Mexico dahil paimbestigahan yung naging resulta ng Miss Universe 2025. At balibalita na po ito usap-usapan dito sa Latin community. This is already making noise in Latin American media. There could be a big change coming to Miss Universe. Some people are talking about resignations with an S. So resignation daw ng mga personalities dito sa Miss Universe, including itong si Raul at itong si Fátima Bosch. So para sa akin, kung mangyari man ito mga kapolitika, ay maging makasaysayan itong mga kaganapang ito sa Miss Universe, sa kadahilan ng si Omar Harfuch ay nag-file na ng kaso doon sa korte. So hinihintay na lang po natin yung maging desisyon, dahil talagang pinaimbestigahan at in fact meron siyang mga ebidensya, mga conversation nila ni Raul na dapat i-secure daw yung spot ni Mexico, ni Fátima Bosch, na siya ang ipapanalo sa Miss Universe 2025, kung kaya siya nag-resign dahil unfair ito sa ibang mga candidate na lumalaban ng patas dito sa nasabing competition. And then yun po palang balita na clear na itong si Raul sa mga kaso niya ay hindi po totoo yun at isang misinformation, isang false information yung mga pinapakalat dito sa social media na wala na siyang kaso at na-clear na siya ng korte. Okay, so according dito sa mga Latin pages ay wala di umanong katotohanan ang mga balitang yon. Scandal. According to rumors, Miguel Cava from Ecuador would be the new owner of Miss Universe, who would have bought the shares from Raul Rocha. In addition, it is said that Fátima Bosch's victory would be overturned. Official communication from the FGR about the case of Raul Rocha: it is still under investigation and it is false that he was already declared innocent as Mexican media report. So yun mga kapolitika, ang ating update at mga balita na pinag-uusapan dito sa social media patungkol pa rin sa very controversial na Miss Universe 2025. So kung kayo po ang tatanungin ano po ang inyong magreaksyon, dapat na bang mag-resign itong si Fátima sa kanyang posisyon bilang Miss Universe at itong si Raul Rocha ay dapat na bang mapalitan dito bilang CEO ng nasabing organization?
mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.